Nyuj tuaj kuv hais tuaj na tus no. Kuj yog tuaj tso nrau nyob rau lub tshav no nyaus pem no na yom. Zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Seb yuav zoo li cas na, kub no kuj yog heev kawg nkaus li qhov nej pom no ntag na. Kuj yog yuav muab tso nrau no tus liab dub dab tom no ntag, cab kiag los li qhov nej pom no ntag. Cab thawj kiag tus dub dab pem no lub tshav ntag. Yog, nqa kiv kub los, nqa phem tiag tiag li na. Deb tiag tiag na. Tsis tau plam kiag li thiab ntag. Tsis tau plam kiag li, rov tob tiag tiag li lawm. Rov tob tiag tiag lawm. Thawj kiag. Rov qab nqa dua. Rov tob tiag tiag li. Thawj kiag. Tsis nco qab li lawm no. Nws tseem cuab qis qis ne yog. Nws tseem cuab qis qis, nws tseem cab txawj tiag tiag. Teb sab kub sab xis tov tob tiag tiag. Txawj tiag tiag, nqa kev kub ntag, nqa phem tiag tiag, nqa deb tiag tiag li. Deb tiag tiag li. Nyuj txawj dab tus no, nyuam nyuj xwb tsis tau nyuj laus dab. Tus no kuj yog pas tas tus muab tso nrau ib zaug kuj yog nqa thiab, yuav rov qab muab tso dua ib tug los nrau dua thiab no, maj saib saib seb yuav nqa li cas thiab na. Tab sis tshuav tus ntawd thiab tus ntawd nrau puas laib xwb na. Koj tus ces twb tiag kuv nyuj nthaij, kuv nthaij. Hais ntawd rau kuv thiab. Npaj siab saib seb yuav nqa li cas na, tus no kuj yog nyuj txawj tsawv thiab nyuam nyuj. Nkauj kawg nkaus li ntag.